Ног азы бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кӕнынц нӕ республикӕйы азты алы къуымты дӕр. Чидӕр заз бӕлас ӕлхӕны, чи та йӕ хӕдзар ӕмӕ йӕ кӕрт аив кӕны. Суададжы цӕрӕг Битарты Тамерлан дӕр ног азмӕ йӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодта. Хъӕуы сабитӕн сарӕзта ӕцӕг бӕрӕгбон аргъау. Алыгъуызон ирд цырӕгътӕй тӕмӕнтӕ калынц митын лӕг, сагтӕ ӕмӕ бӕрӕгбоны ӕндӕр хъайтартӕ. Сывӕллӕттӕ алы изӕр дӕр цымыдисагӕй сӕ фӕндаг акӕнынц ацы бынатмӕ. Хъӕлдзӕгӕй дзы сӕ рӕстӕг арвитынц. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ ма уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Ацы фӕзмӕ боныгон куы бакӕсай, уӕд дзы цымыдисӕй ницы зыны. Фӕлӕ уый ма фӕсайӕд. Изӕрыгон алыхуызон ирд цырӕгътӕй цӕхӕртӕ скалы. Ног аз кӕй ӕрбахӕццӕ кӕны, уый ардӕм ӕрбацӕугӕйӕ адӕймаг тынгдӕр банкъары. Заз бӕлас, митын лӕг, цырӕгътӕй арӕзт нывтӕ, уӕдӕ аивгонд хӕдзар дӕр фӕзы астӕу лӕууы. Уӕлдай ӕхсызгонӕй ам сӕ рӕстӕг ӕрвитынц сывӕллӕттӕ. Раст цыма аргъаумӕ бахауынц, афтӕ сӕм фӕкӕсы. Ардӕм ӕрбацӕуынц иуылдӕр ӕхсӕз сахатыл, фӕхъазӕм, мидӕгӕй вӕййы хъарм, куы суазал вӕййынц, уӕд иуылдӕр мидӕмӕ бацӕуынц. Ног аз хъӕлдзӕгӕй сымбӕлӕм, фӕкӕсӕм хӕдзармӕ куыд фӕсудзы, елкӕмӕ. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, цы дзы сарӕзтой, уый. Ног азы фӕз йӕхимӕ ӕрмӕст сабиты не лвасы, фӕлӕ хистӕр кары адӕмы дӕр. Бӕрӕгбоныл бацин кӕныны фадат сын кӕй ис, уымӕй разы сты. Тынг ыл цин кӕнынц сывӕллӕттӕ дӕр, хистӕр адӕм дӕр, что сывӕллӕттӕн ахӕм дзӕбӕх сарӕзта мӕнӕ Битарты Тамерлан тынг бакуыста, фӕкастис ӕм хъӕуыхицау Аслан. Науи та кусгӕ бакодта Тамерлан тынг зӕрдиагӕй, тынг рӕсугъд скодта. Ну, боныгон афтӕ рӕсугъд нӕ зыны, фӕлӕ хсӕвыгон мӕнӕ цӕхӕр калы ахӕм тынг рӕсугъд. Мӕ бузныг зӕгъӕм. Битарты Тамерланмӕ ног азмӕ сабитӕн ахӕм райдзаст бынат саразыны хъуыды рагӕй дӕр уыд, фӕлӕ йӕ къухы ацы аз бафтыд. Дыууӕ къуырийы дӕргъы удуӕлдай архайдта. Фӕкастысты йӕм йе мхъӕуккаг лӕппутӕ дӕр. Сӕвӕрдтой дзы хӕдзар, йӕ цуры заз бӕлас. Сӕ алфамблай сарӕзтой быру. Стӕй уый фӕстӕ райдыдтой бынат аив кӕнын. Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сабиты цин у йӕ куысты стырдӕр аргъ. Уӕдӕ ӕртынфыццӕгӕм декабры дӕр сабитӕн цӕттӕ кӕны цымыдисаг программӕ. Ног азы нӕм хсӕз сахатыл ӕрбацӕудзӕн Дед Мороз, Снегурочка сын уыдзӕни, сывӕллӕттӕ нӕм уыдзӕни афтид нӕ хъӕуӕй нӕ, фӕлӕ нӕм цӕуынц ӕндӕр хъӕутӕй дӕр подаркӕтӕ сын уыдзӕни, салюттӕ сын уыдзӕни. Тынг рӕсугъд уыдзӕни. Иннӕ аз Битарты Тамерлан фӕнд кӕны бынат ноджы аивдӕр скӕнын. Уалдзыгон рӕстӕг та цы сараздзысты хъазӕн фӕз. Сабиты бон дзы уыдзӕнис футболӕй хъазӕн. Сӕвӕрдзысты дзы херытӕ дӕр, змисджын фӕз ӕмӕ ӕндӕр хъазӕнгӕрзтӕ. Иудзырдӕй, сывӕллӕтты цинӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Каджаты Алыксандр, ахӕм хабӕрттӕ.